Reparación fuente de alimentación de una impresora. El desperfecto es un capacitor quemado en cortocircuito por sobretensión dentro de la fuente de alimentación. Acá vemos las etapas de la fuente de alimentación, que son 4 etapas principales. La primera etapa ingresa 220 voltios de corriente alterna, se produce una transformación rebajando a 110 voltios de corriente alterna, que es AC. Luego se produce el proceso de rectificación de AC a DC, o sea, de corriente alterna a corriente continua, y ahí bajamos a 110 voltios de corriente continua. Ahí pasamos al filtrado que se usa en los capacitores y por última parte al regulador. Ahí observamos la transformación, el gráfico correspondiente, donde tenemos una onda positiva y una onda negativa. Ahí hay una transformación pura nada más. Acá ya rectifica, tenemos pulsos de ondas positivas y observamos que la onda negativa desapareció. Pero todavía es muy pulsante, por eso se hace un filtrado con capacitores y la onda se hace mucho más suave, que luego con el regulador apropiado es como si fuese la corriente de una pila, se mantiene constante el voltaje sin sobresaltos. Ahí está la conexión positiva y masa, que eso ingresa a la impresora, a las impresoras que son de 110 voltios. Tenemos que hacer ingresar 110 voltios y pasar a la etapa de rectificación y filtrado dentro de la impresora. Este es el capacitor quemado que explotó por sobretensiones de 200 voltios y 150 microfaradios. Ahí probamos el nuevo capacitor que hemos comprado, sacamos el quemado y ponemos el nuevo, que es un poco más grande, de 250 voltios y 220 microfaradios. Cortamos los terminales para que se adapte bien a la conexión para poder soldar. Presentamos el nuevo capacitor y soldamos. Solamente por esta causa de sobretensión el capacitor explotó y tiró el aceite dentro del circuito, que fue muy poco, pero las otras partes están intactas. Esto puede hacer uno mismo y solucionar el problema. En esta ocasión tenemos este difusor de una impresora láser, que le vamos a cambiar el acetato porque el acetato que tiene no coincide. Entonces este fusor está atascando mucho. Este fusor lo desarmaron en otra parte, le pusieron el acetato que no era, y aquí lo vamos a reparar poniéndole el acetato que es, el que corresponde al modelo. Este fusor es de una impresora HP 402, perdón, de una HP 203. Entonces aquí lo que vamos a hacer es que primero retiramos los bujes o resortes para poder quitar el tensor que sostiene el acetato y el rodillo de presión. Miren aquí, este es el acetato. Aquí hay este pequeño pestillito que simplemente lo tiramos hacia afuera. Miren lo que él es como media luna. Entonces simplemente lo tiramos hacia atrás y ya. Luego lo que vamos a hacer es retirar el acetato y aquí vemos la resistencia calórica y le vamos a poner el acetato correspondiente, un acetato original que trabaja a mayor temperatura y que es el adecuado para el modelo. Como les decía, aquí pusieron el que no es, miren que él rueda libremente. Cuando no es el del modelo te das cuenta porque al ponerlo él va a quedar como que apretado, como que no va a girar. Entonces aquí lo que hacemos es poner el cable verde en su posición, ponemos nuevamente el pequeño soporte. Es muy fácil de identificar la posición en la que va porque él es medio, entonces la parte que le falta queda hacia arriba. Luego aquí lo presentamos en el chasis metálico. Recuerden que él queda sobre el rodillo de presión y que la parte de la masa en la energía va contrario al lado de donde está el engranaje. Lo mismo que la parte negra que trae, recuerden que el acetato trae como una partecita más negra que el resto, va hacia el otro lado, que es donde produce mayor energía. El mantenimiento preventivo
Antes que nada debemos verificar el funcionamiento correcto, nosotros ya lo hicimos con este artefacto, y verificar la parte física, tener algunas evidencias para demostrar. Normalmente utilizamos un aceite especial, no es cualquier tipo de aceite. Es un aceite que acepta la marca para poder desarrollar el mantenimiento. Las partes donde se les va a aplicar aceite es toda parte plástica donde tenga contacto con otra parte plástica. Es decir, entre estos dos piñones, en la parte de la base, donde gira el rodillo, también se aplica. En la parte donde gira el carro, donde el carro se traslada de lado a lado, estos piñones de acá también se deben desarmar y también se les debe aplicar aceite. Aquí están los piñones del carro. Para la parte electrónica debemos verificar que no haya tanto polvo, y si lo hay, pues debemos sopletear o aspirar con el fin de eliminar el exceso de mugre. Normalmente siempre se tiene que desensamblar totalmente la máquina para poder hacer un mantenimiento preventivo y que quede en correcto funcionamiento. Después de realizar el mantenimiento preventivo, que se caracteriza por tener donde se tiene que hacer la limpieza y la lubricación, después de realizar estos pasos, procedemos a ensamblar y a testear el funcionamiento de la máquina y pues verificar que funcione correctamente. Eso es lo que se hace en un mantenimiento preventivo para una impresora de eso. Una impresora térmica que no está imprimiendo o está imprimiendo en blanco, en estos pasos te vamos a ayudar a solucionarlo. Lo primero que tenemos que hacer es abrirla de esta forma y asegurarnos que tenga papel, dado que en algunas ocasiones estas impresoras se llegan a acabar el papel y no hacen sonido para notificarnos y pensamos que no imprimen porque ha fallado algo, cuando en realidad solo se acabó el papel. Ahora, el papel térmico que utilizan estas impresoras tiene una propiedad: con el calor se marca. Si le hacemos así con la uña, como pueden ver, se marca, pero si lo hacemos con la otra cara, no lo hace, lo cual quiere decir es que solo de este lado tiene la impresión térmica. Por ejemplo, lo vamos a poner del lado opuesto, es decir, que imprima de este lado. Lo cerramos, dando a imprimir. A ver, sale, pero sale en blanco. ¿Qué es lo que hacemos a continuación? Abrimos la impresora, giramos el papel, lo ponemos en dirección opuesta y cerramos. Volvemos a hacer la impresión y, como podemos observar, sale el ticket completamente correcto. Pero ¿qué pasa si me dices, oye, ya giré el papel y no imprime de todos modos? Aquí lo que ha pasado es que tú no has comprado un papel térmico, sino que has comprado un papel bond para caja registradora o sumadora, las cuales se imprimen por tinta. ¿Cómo distinguir un papel térmico de un papel bond o para caja registradora? Muy fácil. Lo único que tienes que hacer es, como en el proceso anterior, rasgar fuertemente con tu uña y marcarás el papel, pero no se marcarán las líneas negras que deberán de salir si el papel es térmico. Una regla que no es regla es que el núcleo usualmente en las sumadoras es blanco y un poquito más grande, comparado con el papel térmico, que el núcleo es un poquito más chico y de color negro. En la mayoría de los casos es un indicativo, pero en otras situaciones podría no tener mucho que ver. Pero la recomendación es apagar la impresora y desconectarla de la toma de corriente. Vamos a identificar los elementos básicos de la impresora, que son el cabezal, rodillo de impresión y el sensor de etiqueta. Este es el cabezal de impresión. Toda esa franja negra, que es más o menos un ancho de 4 pulgadas, es la línea de impresión del cabezal. El segundo elemento es el rodillo de impresión, que es todo esto, que es un material de Hebe impresión. Y el tercer elemento es el sensor de etiqueta. En esta parte translúcida está el lente del sensor. Es un sensor desplazable, lo puedo desplazar tanto a la derecha como a la izquierda. Los materiales de limpieza que vamos a usar es el alcohol isopropílico y un trapo blanco que no bote pelusa.
Procedemos a abrir la impresora. Vamos a empezar con la limpieza del cabezal de impresión. El procedimiento es: humedecemos el alcohol isopropílico en un trapo y procedemos con la limpieza, sobre todo la línea negra, que es la línea de impresión del cabezal. La operación es de un lado hacia el otro, en este caso de derecha a izquierda, verificando que el trapo blanco no esté sucio, para comprobar que el cabezal ya se limpió completamente, ¿no? Si el trapo me sigue saliendo de color negro, tengo que volver a repetir la operación, humedeciendo nuevamente el alcohol isopropílico y haciendo esta operación nuevamente. Esa es la limpieza del cabezal. La limpieza del rodillo también lo vamos a hacer de la misma manera. Humedecemos el trapo y procedemos con la limpieza del rodillo de impresión. De esta manera. Hacemos girar con los dedos el rodillo para tener alcance a la siguiente superficie. Hacemos la misma operación y volvemos a hacerla girar de esta manera, para asegurarnos de que quede limpia toda la superficie del rodillo, ¿no? Así. Con respecto al sensor de etiqueta, es este de acá, que es un sensor desplazable. Lo único que tenemos que percatarnos es que no esté obstruido el lente del sensor, que es esta parte translúcida. También podemos limpiar con el mismo trapo esa parte para quitarle el polvo que pudiera haberse acumulado, ¿no?